Kondén wadang lah pasti, "Wah, hai, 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 cang ngulahin kedis timpal kan." Nék, umah padidi né, nep, nep, nep. Né kéngkén maksudné tenda né, né. Mula penontonné matendoan né, penabuh, penabuh, luung, ngoyong, penonton matendoan, perginané tuduhan. Tumbén jani ada calonarang dini di Pura Kayangan. Pura Kayangan Ao. Orang becek, nggih, nggih, jero mangku terus. Julia Perez. Tuh, kompék ulung tuh. Umih di Jepang pengijang kuda tuh. Ais. Meh cara rantasan mah jalan. Sira kal jagi budal, durus budal dumun, bin binyep nak kal ngundang liak. Durus, durus sira né kal jagi budal, budal. Nyén ja mulih maluan, madak ban montorné ilang anéh. Yén umah di samping, batisé ilang anéh. Yén makeber kampidé pekat. Inggih, Om Swastiastu, semeton titiang sareng sami sané wénten ring wewidangan jagat Kekeran. Adah gelem makejang. Montun nyengku tundun nasibé gulingé dauhné bah. Jeg mara neked dini suba jeg nusup encunguhé. Jero pragina nggih, nggih titiang pragina nika, Bu. Ten ngajeng. Ten nak busan Mangku Panjul sampun ngendikang tiang wénten nasi kotak rika. Ten bian yén biasané nasi kotak nika paling ten lamen jembung, Bu. Ten napi yang penting tiang polih nunas. Kan ditu sing, Bu, ada nasi kotak. Kotak né gén. PKK nah, aduh, luung sajan. Suksma semeton titiang sareng sami. Rahina mangkin Ida sesuunan tedun, rahina bénjang Ida sesuunan tedun. Mangkin calonarang khusus ngendongang liak mapresto. Nak nyén ajak masalah rantasan putih kuning ini. Yén jumah, niki nak nyatuang jumah, tiang yén suba ada nak mabaju putih kuning jeg rantasan, Bu. Nggih, nggih, dija lakena bekal malih Ibu budal nika pangaluh tiang nyangko, gitu. Enten jeg harus cerep, cerep kuaci, Bu, nah. Yén potongan Ibu busana jeg semampai potongané. Semampai, semeter tidak sampai. Asal bo nyatuang calonarang, bah, jeg pasti bek. Asal suba calonarang gumi tenget. Né pulung iragané idup di Bali asal bo ada calonarang jeg bek. Jogét apa jeg bek. Jani gumi dini di Kekeran uyak bangké jani. Kondén medem bangkéné suba bek delodné. Nama kocok-kocok maksudné. Cek bu liak suba kadéné. Liak sing nyak pesu jani moné raméné amat buduh liak to. Asal ada dé nyak liak mai jeg tiang lawan. Kalau yén ada liak luh, tiang memperkosa gitu. Kéngkénang memperkosa liak to mabaju makejang. Makana asal ba calonarang niki sampun gumi tenget di Kekeran. Bes keliwat tenget guminé, kayang gedang mentik di paping. Wis, segera Ibu. Wis, cara teliyo macan to. Ampunang bingung, Bu, jelema niki. Ampunang bingung, bénjang yén sampun usan calonarang, budal Ibu ke pekubon, ke dapur dumun melukat. Maksud mabalik kuluk masalahnya. Mui, mui. Pop es lewat. Iraga téh apa sing man. Asal bo nyatuang gumi mangkin niki sampun luung iragané idup di Bali. Ya suba maosang Bali, Bali, bala, balining, balih-balihan, makana wénten nak lingsir-lingsir pidan maosang. Atita, watita, mana maganta. Apa ada yang dulu, ada yang sekarang, dan ada masa yang akan datang. Yén iraga sing inget ngajak ané pidan-pidan sing koné kal raga ngelah masa depan, kéto koné. Pang sing pelih ngomongannya lagu wak man maca di bukuné. Mangkin melén ngajak tradisi pidan, yén tradisi pidan apa bin ke pura pasti nganggén baju kebayané lantang-lantang. Yén mangkin nak ke pura bawak-bawak bajuné. Cuma tiang dadong tiangé asal ba ke pura paling ba ngalih sanggulné kecak. Oh, cek mangkin ibu-ibu mangkin asal ba ke pura napi satuangé? Apa bin matetanggal luung. Ada bin mémén tiangé daweg niki ngelah tetangga di sampingné. Luh, bin butu. Engkén, bin mani ke pura baju apa anggo? Bajuné gadang, tuh, Bu. Asal suba yadnya di pura pasti misi rejang. Latihan di balai banjar, latihan 15 menit, ngitungan baju kebaya bin 2 jam. Tuh PKK PKK mangkin. Soét bah asal suba kuwu mémén tiangé ke pura, mangkuné menglaib, Bu. Lemo pait bangka tuh. Ngarang apa canang, kan apa tas kresek. Mangkin plastik sampun dilarang. Tas kresek aboné, plastik aboné. Nunas tirta nganggo plastik, kuangan jangin pipet gén. Tuh zaman mangkin, makanya tiang mabasa ring semeton titiang sareng sami, iraga niki berpakaian adalah hak individu, tetapi iraga di pura nunas ica, turutilah gaya berpakaian supaya tidak merusak tatanan moral kita hidup di Bali. Yén ke kundangan ngalih baju brokat ané paling langahé dadi. Yén kuang langah gebur lemarié. Ngalih brokat paling langah, yén sing maan brokat langah pencar anggo brokat. Pang bakat langahné. Makané raga nunas ica di pura niki sampun, yén sampun sekadi niki semeton titiang, segalak seguluk selung-lung sebaya taka paras paros raga menyama, pang iraga adung sareng sami, amongkén jeléné, amongkén sesebeté, iraga pang gumanti rahayu semeton titiang sareng sami, semeton titiang riki ring ajeng kénten pangrastiti titiang. Mangkin nak tiang ngajak timpal, watangané nak ten kayun magadang. Yén mangkin pulesang watangané pilek nyanan. Jolo kada belis. Kéngkén ja gobar cara kedis parkit. Nepuin kedis parkit kena tembak, kéné bu jenengné. Wéh! Kemudian tuh. Kemudiannya. Kamu, kamu, kamu terkicau. Iya, iya. Brrrr, skidi bam, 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 bom, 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 yes, yes. Sing kéto jamané jani. Apa? Cuak. Itu cuak tuh namanya, Ji. Apa? Coba, né cara kawa-kawa tuh. Sing kéto cuaké. Apa? Cuak tawang, Ci. Apa? Ané ngoyong duur pundukan cara bakecot tuh. Bakul adané. Jeneng ci terus muke. Hi, jeneng ci luung san. Nu demen ajak nepukin persana Ida. Kén goban ci. Biar. Terus bungut ci. Terus bungut ci kéngkén tuh. Bungut ci kéngkén. Bungut melo kéné. Kena setep bungut ci tuh. Besil ya tuh. Isi ngigel. Hah? Ngigel Cina dia. Ngigel kan ini. Ada sing ngigel ci. Kéngkén. Ting, ci. Coba ngigel nih. Kéto si petan cangé. Kéngkén. Tolih nak macan cang, tolih bungut cangé ngomong. Wéh, kéngkén. Ada pragina, ci nawang keteang pragina. Kéngkén. Médék. Kadut majagoran ajak ci né, biar sing makarpet. Tongos mapan. Ci majagoran ya, Cang? Cing. Kéngkén itu, Ci. Ji, bungut-bungutnya nih. Bungut, Ci, ya? Sekenang iban ci dadi pragina, wéh, Yon. Yé, seken dadi pragina, apa pesu dang nembles? Iya. Badah, né jelema setré, wéh, please. Di kekerané. Sing kekeran, né adané kedis to, kekeran. Cicing di ulung, Ci. Ci sing ngerti yén ada pragina leng iban ci di kekerané gumi seni-seni. Busan kuluk gén makerah misi ngagem pang jinawan. Kéngkén puruk makerah ngagem. Gitu. Oh, ci, ci kan ngigel. Nah, ngigel kan ya. Ngigel ada. Ci. Ada penabo, ada langsé, kocok langsé ngigel. Oké, oké. Baik, bungut ya, oké, oké. Sedip poloné. Oké. Wéh. Untuk tengah itu benci. Berdebar-debar jantung. Tolén narkoba cang balak kéné. Kéngkén? Sekarang bang ci dék, kok bang ci putih apa kéné maki? Ah, nasi jingo maro. Yén cang lén makan aja makan balak kok bang cangé. Apa tabiau? Bungut ci tabiau. Apa? Jepun Jepang. Jepun Jepang, jukut Jepang. Jepun Jepang. Iya kan? Nah, iya kan? Dah, sing nawang apa-apa. Yang hijau. Yo, yo, sini do, sini do, ye, ye, ah, wah, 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 wah. Ye, ye. Ais. Salah, Jus. Jangan mantul. Datang, mati datang. Datang. Nih. Iya. Terus hari siu, pagi, no. Nah. Siu. Bagi dua, nah. Awang cek dan siu apa nih? Siu apa? Ting, ting. Empat berarti siuné masih perawan. Hah. Kéné, Ci. Nggih. Layah pasang. Ih, mara paling malu. Panitia ngonjong nasi, ci paling malu ngamah. Eh, bobor. Bobor. Nah, nasi ya mecap. Cap apa? Siap. Pelayanannya cepat. Ah, biasanya ada nasi itu ayam betutu. Ayam betutu. Babi guling. Babi guling. Itu cap apa? Cap siap. Nah, model cap siap itu? Sing ada tanyaan. Seret, teka ibu PKK gedé dong. Ah, jero perginan, nggih. Hah? Raga déh napi wédang? Raga déh napi wédang? Menapa orang sih? Dan tiang jelema, Bu. Benar gitu. Yén mani puan dok kéto carané. Iki carané. Bu, Pak, pregina nggih. Nggih, sira makayunang maseduh. Ah, ada kéti anjing. Dong puun kebakar yang pregina tuh. Oh, cara ané di Gianyar tuh. Pusah itu. Bisa nggih? Nek puun. Tuh, pura kebakaran tuh, tadi ini lah dia masuk di Sing kéto. Engkén? Perlu perbaikan pang seken iraga, makana yadnya dasar iraga idup pang tinawang. Iya, wayah omong né mara. Tek, teroplek liak pepak nawang ke sastra, oké, cik. Iya. Wéh, cang makpak. Nah, wikan-wikan ini makané dadané nengil. Ada sing, oh, omong. Ada sing makan. Onyo nyengenget malih kuluk. Wikan. Hah? Wikan. Wi jumah, onyo wi milu sing mai. Sing wi to, wikan to artiné nak ketalain, nak dua. Dua-dua nak dini. Kéto, wah, ci memunyi. Wikan. Engkén? Itu omong ci wayah, lang bati deh. Icang udiang, wong umi ngadon aya mai ke gumi. Jenane. Kekeren. Kekeren. Kekeran. Kekeran. Engkén? Lah, apa? Batune. Apa orang ci? Sepeng pepekin sastra kan, Ci? Iya, cang makpak lontar jumah. Nah, cang tes jani. Nah. Yén liu ci melajah lontar. Nah. Cang matakon kén ci. Ya, lebih yang matakon kadi meluap né. Sebilang désa, sebilang banjar di Bali to ada né madan barong. Nah. Kenapa di Bali to bisa ada barong? Jelema stres matakon. Sing ada pertanyaan ruwet tangkén to. Sing ada lerakin barong takonan. Ci nawang. Nawang. Orang. Kenapa di Bali ada barong? Kenapa? Ci nawang barong. Barong. Bang dan rong. Bang artinya merah, rong artinya ruang, ada tempat untuk pelestarian seni, adat, dan budaya. Ilmu ci dangkal nu adané to. Apa né madan barong? Barong. Ba to bara, ong to aksara suci. Yén ada né api suci ada di pura, ngaé bedadané barong. Jumah cang dugasné ada. Eh, cang kan suba ngorin. Iraga jani ngayah ajak dua, nak I Panyul sing milu, nak ia suba dadi mangku. Tapi nak masalahné besik. Masalahné besik. Sing. Masalahné besik. Eh, nani malu nani. Eh, sinampura watangané déréng pesu niki. Mrika, mrika dumun. Binyak pada, pada menjadi kawannya. Ngoyong-ngoyong tiang ngrereh tenen watangan. Énten nggih, Bapak nggih. Pak saking napi? Saking Tuhu mana, Guru? Aduh, model jelema kéné. Lu ke muka mau munyi, Dek. Iya, orang ci sing milu ngigel. Hah? Ah, sing bebekel ci mulih. Cang mayah ci pinjap. Tuh, tuh, munyi tuh cang sing ngidang nyautin. Mara cang kan ngeroko ke pesu né. Ah. Pesu ngigel kan ngeroko. Ah, ah. Nyul, silih jeg korék. Krék, kéto né. Ah. Sebelum korék ada né tepuk, cang. Apa? Putih, putih tepuk. Cang nawang to. Apa? Apa to? Mako. Hah? Uli pidan ia bisa mamako. Ané, ané tawang. Coba pipis sangon mayah ci pinjap. Siap. Biar kita di apa aja ci orang ini pokoknya dini né cang lah wenangé. Wéh, cang mangku, cang cicing, cie. Wah, wah, cik. Sugra, sugra, sugra aja mangku sedang sami. Wéh, opak ci kén mangku dalem ditu negak, oh. Cén, cén, cén mangku dalem. Ibi banget téh siupet lah ngusajan, ci. Apa waé? Téh kén panitia niki jero mangku dalem siup kenyang kebus, bu. Aduh, kebus, kebus. Wéh, mangku sing dadi orang bungut. Betara dadi orang bungut. Terus. Iya, una Betara orang bungut. Betara apa? Betara tepuk. Eh, iki munyi né. Sing mula yén jumah cang Betara to dadi orang bungut. Jumah cang di Tabanan to Betara nya di bungut to ngoyong. Oh, biasa. Biasa. Di bungut apa? Di bungut pohon, eh. Nyén ngorang Ida Betara ngoyong di cangkem pohon, eh. Sing dong. Nih, siapa sing tawang, Ci? Ci ada dia beli. Ah, ci mula belum, ci belum ubuh, ci. Nén malu, apa orang ci barong san? Bang dan rong, bang artinya merah, rong artinya ruang atau tempat untuk pelestarian seni adat dan budaya. Ci apa? Barong to bara ong, bara to api, ong to aksara suci. Bes tenget. Bes ruwet ci ngerti neng to. Jadi ruwet, ya menurut ci barong to kéngkén. Karena gaé yo. Aduh, tadi coba sing gaé atau barong. Yén sing tes cing lagu mene pongak cang nasi. Oh, kita cara berpikir ci nyel. Cang matakon kén ci. Wéh, mangku kita bates. Wéh, kéné, kéné, kéné riawak né cang dadi mangku to kéné riawak. Yung dén, yung dén, mangku, mangku, yung dén. Baru aja sing berangkat, dén. Malah, malah, ci makerah udah di mangku né, nah, cang kang ini, ya, dén. Nah, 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 makerah jani né. Nah, makerah munyi, kan. Mara ci, cang matakon, kenapa di Bali bisa ada barong? Apa mungkin jawab ci? Karena gaé yo. Kéto dangkal otak ci, cang bisa kéto. Cang matakon kén ci. Apa karena otak cang dangkal? Apa? Karena cang sing dadi mangku dalem. Mangku dakén. Eh, nenen malu, nen. Kan mangku dalem ditu melinggih. Mangku Prajapati ba mulih. Mangku tamané dija? Sing nemu. Di jogan Ida. Ida nyén? Ida Betara. Betara engkén? Betara Tawang. Aduh, stres mangkuné, Bu. Nyak lucu to, wé, nyak lucu. Nah, penyawat. Jani nah, yo nama Mangku Panjer kan suba mabesen, Plir. Pinjep campulung masé ngayah nyén di Pura Dalem Mataram, da bes lucu, kéto. Kéto sing. Engkén? Plir, campulung masé ngayah nyén kalau sing mabayah, kéto. Saya yén dodong, cang sing ningeh. Munyi tekan dong. Wéh, des, des. Cang sing ningeh. Gas hari Selasa apa? Hari Senin, hari Senin. Hari Senin. Ci nawang sing hari dadi pegawai masih polon dia. Maka hari sing nawang menanti dadi mangku sukses pegawai hari sing nawang. Makané cang titel cang STMT. Apa tuh STMT? S2 atau STMT, ST itu sekedar tamat. MT itu mangku taman. Wéh, to malah kéto, cang nak ngelah tamatan. Tamat apa? S2. S2? Oh, berarti sarjana. Aduh. Pang pindo ci kuliah? Aduh, wayah. Men S2 né? S2. S2 kéngkén? Pertama SD. SMP. SMP. Suud. Pangkat jangan PDMBB. PDMBB itu? Percaya diri melebihi berat badan. Jelas mati deh, nah. Nawang ci pangkat PDMBB itu nyén ngelahang? Nyén ngelahang? Kurenan Mangku Taman. Wéh, wéh, oyang-oyang, dia dini mah balik. Ci kenal ajak kurenan Mangku Taman, eh? Sing nali joto. Menurut ci kéngkén muan dodok kurenan Mangku Taman to ci kéngkén menurut ci? Jelek saja. Wéh, kenyot, ya Allah bisa cangkal bang munyi, tapi cang bangga. Bangga kéngkén? Karena nak uli dini, nak dini rajin-rajin pang ci nawang. Oh, rajin-rajin, nak leni. Niki, niki anu. Niki, niki, niki. Ayo nak lén to. Oh, nak lén. Oh, nak lén. Niki, niki, niki. Wéh, kadén cang rantas liwat. Mara putih, putih kuning, wastrané rantas. Mokoh to kurenan Mangku Taman, eh? Karena anu muani sukses. Oh, karena anu muani sukses. Nah, kurenan mokoh. Oh, asal buat 24 jam ngeléh gaé kalau sing sugih-sugih tuh. Wéh, ini malu. Adi bisa orang ci, iban ci 24 jam ngeléh gaé, kéngkén model itu. Semeng jam 7 tuh cang makuli. Ci makuli jam 7. Ah, petang ning ngigel, tiang ke semeng jam 4, biin ke peken, kan 24 jam tuh, bedijane cang man bubuk tuh. Sing tugasné tepuk cang kurenan ci bangun jam 1 tuh ngalih gaé. Ke peken, ke peken. Iya, nak rajin-rajin, nak dini dengki bangkane banget, ci harus dini ngelih kurenan. Sing, coba aja kéto jam 1 bangun tuh yang udiang. Ngencah dan pules, Jen. Tuh, rajin-rajin, ngencah lagi bangun jam 2, eh. Rajin bangun maksudnya, terus ngencah pesado mata, po. Konyol, uli cang taun dua. Iya. Dong ngolek-ngolek kurenan cang ya dini, po. Sing cang nak pepesekan, please, kan maro 6 bulan mabraya dini. Cang uli tahun 2014 sampai 2000 jani ini cang bergaul dini sama sekali mulut getap sajan tuh. Oh, awak nih paling dong. Yén getap dong sing. Kéngkén? Kuang wanén. Tuh badannya getap, kuang wanén tuh. Wah, sing getap aja kuang wanén. Dari 2014 sih dia tuh, kurené mula mongkok gitu. Sing pidan nak berag lah nih. Ah, berag pidan. Iya, nané tawang cang pidan kurené dini ngejang bangkiang. Dini? Sing bangkiang nih tuh. Apa nih? Baong nih kuang seni. Begitu. Kadén cang kan rajin kurenan Mangku Taman itu aja. Harus, weh, harus luang-luang ben mani panggaén ngeci kopi nyén. Cang kan semang-semang suud kayak ngekopi kan nih. Ada bisa suud? Iya, hangat kencang banget kopi, koné sing laku. Makanya cang uli hari Selasa tuh rajin ngayah dini. Pang engkén? Pang man kopi. Si pamrih ada ane Toraya tuh, dan nang itu. Maaf, Ratu Betara. Ada mangku curhat. Daro minta maaf. Kéné riawat. Wah, riwayat. Oh, bo riawat. Ri. Ri. Wah. Wah. Ya. Ya. Riwayat. Riawat. Ah, riwayat. Riawat. Riawat. Riwayat. Nggak bisa. Nya, nya, nya. Nya. Ulang, ulang. Riawat. Riwayat. Kéné, kéné, ngomong ngajak nak kéné sekenang tegas. Tegas. Hei, engkén. Oh, mara montok engkén. Coba di mekep, jangan lu. Woi. Woi. Bungut jangan lebih. Sing kéto, iblis, ci sing ngomong. Ngayang-ngayang. Ngangkat mata sing ngéngé rén apa? Bén mani bungkar mesti gedé mesti nepo YouTube. Ci sing nawang estetika, etika, logika, ci. Barang sing ya mabalih main. Iya. Etika. Sing maksud cangé. Sopan santun etika tuh. Kita harus berpikir kenapa cang ngengek nas, Cé. Kenapa? Biasanya nak iya kita yén dini cang kedeng timpung cang kén banjar, eh. Ah, cang nak désa ngwinten lané. Ditu menang cang jani. Tuh, dagel kartu kuning, nyén. Ah, ngeramang kartu kuning, oh, cang. Ges né, pokok. Ges, tahun doto cang mau bersih tuh. Kurang cang meli baju. Ngujang meli baju warna pink kéné kenyang cang. Nah, wak kal dadi mangku baju putih beli sing ke cang. Nadak meli baju kebaya aji 500 tali. Baju apa? Tali? 500 tali, kok itu teseng. Rauh nak lingsir nang cinengin. Mawinten pah. Kéngkén ya kurang raga kal mawinten nak itu kena cangé. Baju pink apa salah? Sing. Baju pink. Baju putih. Putih. Au, mantoi kana lingsir kal ngucek kerauh kurang cangé. Wah, gitu. Aku bingung nak lingsir tang cinawang. Adi bisa bingung? Petis motor to sing nyak sadar-sadar. Man? Ternyata baju aji 500 to sulat dupa. 500 tali beli baju sulat dupa. Men sakit hati tuh. Tis, tis. Nak mula yén kurenan mangku taman to sulat dupa gigis ngetak-tak ngeling. Tugasné sandal pegat anéh abo mulih. Yé. Men saja. Aja. Mun surat, kerauh tu kéngkén, sulat dupa. Kebos lah awakné cang suud dadi mangku kété ya. Ngoyong-ngoyong ke kétéang. Ada dadi mangku suud. Ya nyak ya suud dadi mangku cang kan maan ngalih kurenan biin. Ah. Sing dadi kéto. Kurenan ci mabalih. Eh, jangan nguluk-nguluk, ya, nguluk. Kita sing dadi melecehkan seorang perempuan. Hormatilah seorang istri. Istri, istri itu seken. Yén ci dadi nak muani harus menghormati seorang ibu. Karena ibulah kita bisa hidup lahir di dunia ini. Hormatilah wahai engkau para ibu. Ibu insan budi utama. Jiwamu terbentuk. Leh. Hah? Insan budi utama atau pelih? Pelih orang ci. Ibu. Ibu. I. Inguh. Ané kéné, kéné to cang agak anu. I. Inguh. B. Buduh. Adi buduh deh. U. Uyang-uyangan. Sing kéto. Mémén cang kéto cuma stres ngurusin cang. Sing sadar-sadar padahal pada dadi mangku kéto ya. Sing kéto, kenapa Ida Batara suéca ngajak ci? Kenapa? Karena ci uling bajang suba penyalatik hidup ci né. Yé. Nyén biasa ngelah umah misi sanggah cerucuk tuh. Tuh becangan sih tuh. Band apa dan grup band bidan tuh? Bencong. Grup band metal cuma nih bidan. Oh, tapi ci dong ngawag-ngawag dini, dini gumi serem di kekeran. Ada gumi Cina buat awang cang gumi serem dini gumi. Sekarang busan di balai banjar cang nepuk jelema ngemah jelema. Wah. Jelema ngemah jelema? Jelema ngemah jelema, ya? Ah. Apa nama? Baong nih? Sing. Lima nih? Sing. Batis nih? Sing. Basah nih? Sing. Apa nih? Tangkang, weh, nak sini caplok kenyang. Dok, dok, dok. Weh. Nama nyonyo dong. Nama nyonyo bungut ci dot, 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 dot. Iya, tawang nama nyonyo kan melunin tuh. Cang, cang, begitu ngau kan nih? Apa, eh? Ah, cangkem itu. Seken, seken serem gumi ini berarti. Serem saja lah seken gumi ini, gumi serem, busan becakan enceng itu di Tebo tu. Di Tebo tu? Oh, ada nak tua makamen duur entut. Kamené duur entut? Nak tua makamen duur entut. Makocok sirahné magamahan kanti putih. Wih, nak ngereh tu, Nyul. Wih, resem né, resem. Serem. Resem. Serem. Tuh, Pak. Bon adi, bon adi. Awak. Dan itu lu. Aduh, konén watangné pesu subuh. Aduh. Makocok boné kanti putih. Magamahan ngeléndéng makamen duur entut. Wih, nak ngeliak tu. Nak udiang tu? Nak mambuh. Bungut cié, nak mambuh, orta aja serem. Eh, nak mambuh sing glénténg buat kéné kita gaya. Engkén ci dia boleh lah. Apa sing tawang cia? Tawang, jangan mambuh untul tu, yang ngap mata, eh. Cang mara ngrasang seken gumi serem dini. Ada ya? Mara cang ngebut paling kajauh tu. Oh, kan tahu ci cang ren ada. Ah? Ada bayang gedé lewat di matan cangé. Oké, loh. Cés, itu dia mata cang ngerem nada cang. Kit, kit. Ada. Sebareng nak, eh. Sebarengan. Kira kan bayang lewat. Ada bayang lewat. Cés, ngerem nada cang. Cit. Sebarengan. Sabar, sabar, sabar. Yén bén mani, bén mani kan ngigel. Ditu maru ulian. Ditu kujang latigang dadi to. Dini, do nén do, do opak nasi. Ada bayang lewat? Ada bayang lewat. Cés, ngerem nada. Terus pelih kéné. Mangkutaman. Engké. Alé pisan mangkutaman kénten. Ten niki ten tahu tiangé. Niki langsag tiangé. Do langsag, ah? Men? Bohong, ini tagel. Ada bayangan lewat. Ada, ada. Ada, ada, ada. Ada bayangan lewat. Cés. Adéng, adéng, nak, nah. Ngerem nada. Jang. Kit. Pecah cikin itu. Pas malu. Ayo, ayo, ngerem nada nih. Hah? Engkén kena nih. Kalau mesiat, mamitra seringnya. Usah bungut mangku nepo. Tuh. Curhat aja semeton-semeton bangin, Bang. Nah, nah. Tuh, betepuk cang ada bayang gedé. Kira. Sing matenas. Miming. Sing malima. Sing mabatis. Wih. Sing mawak. Apa to? Sing ada apa? Si dadi terus sing ngorta bogbog mai. Men konyang masih misi kan sing ada apa? Cén liman ki tujuh. Eh? Ya. Nih, celak samjit cang, nih. Yén biasana yén mangku ngayah di pura to, kéngkén nak ngetisin. Ngetis ngapa? Ngetisin pemedek to, kéné apa kéto? Tergantung. Adi ya? Yén bajang jegég mateng dék, tis, tis nyang kelo to. Kéné ngetisin. Apa? Yo, Nen, posisi pemedek di betén linggih. Mangku mah jujuk. Mah jujuk. Nah, ngetisin to erep ke muka apa nguntul? Tergantung. Nah, nih tergantung kéngkén. Yén nak jegég lebuun. Wih, nak jelek. Lah bené ya ketis nyak kena nyak sing. Nek cine mau masalah. Coba mangku wes sukro serang sami tiang ulung-ulung anggon mulih kae kene. Nih boci. Eh. Gampang lu. Nih gampang lu kan. Makanya pangelah raga etika sesana makanya yén ada, yén ada makanya jumah cang bukti yén ada nak ngetis pang seken, yén nak nunas tirta apa nggo telapak tangan, pang ngenah telapak lima. Kéné, kéné lima. Tirta. Jani raga ngetis sing tirta, sing dadi nglames kéto. Terus, terus. Kéné. Pis. Bijapna ke pipis. Sing kéto. Nunas tirta, iya. Iya, nunas tirta, nih, cang nggo. Kéné, nggo. Kéngkén nyiup. Jinjing, nih, kéné. Asriu. Iya, nang ngetis sing tirta, pang seken. Tis, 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 pang telu. Sing dadi ngeto-keto. Kakan ada munguh di gending nih. Kéngkén. Pemangkune manyiraten. Tis, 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 pang telu. Jani kéné ngetis sing tirta, tis, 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 ubah kidungé. Nggih. Pemangkune nglamesin. Men nak nyirat, enten sirat-sirat manten jero mangku gitu, sen. Kéné sing mat mangku. Satus pemedake. Ada cara yang gampang. Oke. Selang jemak. Hubungnya di tirta di pura, semprot. Kuang. Sing, sing, sing. Gending berubah apa? Gending. Pemangkune menyemprotin. Kuang, kuang, kuang engal. Kuang engal. Yén ada pemedek ramé. Hah? Jeg pemadam kebakaran ngomong biur. Mati ya tuh. Apa mati? Kebakar nih koné. Né jani jalan Dabdabang awang. Nah, udah keleseng satu énggal né jani gumi lantasan diri raga di jagat Kalidasa. Nah. Mula-mula. Di ula-ula satuané. Menang, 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 wénten ten watangan. Konén, konén, konén. Ngoyong. Tiga. Tiga. Wah, wéh, wéh. Belanja, belanja warung, belanja. Ayo, ayo, panak yang sono. Menang, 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 Mak. Maro sing nén, maro sing nén anu bubuk, watangan anu bubuk. Kéweh apa nih? Kéweh apa ngalih gaé punya dah? Nih, raga, lan jani dini. Ada lah tasang. Jani lan aja anu jani. Lila, lila, jani. Ya, ada timpal-timpal. Oleh bumi dan dini di Kalidasa, kéngkén aman apa sih? Iya, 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 iya. Wénten ten api nén melinggih. Déréng, déréng, wénten ten nén. Oh, joh, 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 joh. Lan, alih, joh. Tahu, no. Tapi Engkén. Ada nak luluh. Jangan luluh, pura bebraga. Ada cewek-cewek jegég-jegég teka. Alih, naon. Ada nalungan cempaka kuning. Waduh, waduh.